Apaan sih? Iya, kalau ingat-ingat ya, kita suka jadi sedih ya. Waktu tempo tahun 1954 ya. Sampai 3 kali kita jalan kaki dari Cemara ke Rengas Dengklok lah ya. Gua sampai teklok. Nah itu dia, maka dari itu kalau ingat jali-jali jalan kaki suka jadi sedih gua. Ingat tahun 1954 kita main 2 hari 2 malam. Jadi pulangnya 3 hari 3 malam lantaran nungguin air surut lah ya. Kendaraan sih bukan kagak ada. Mana becek, mana gerimis. Kendaraan sih bukannya kagak ada, ada. Ada tapi nggak bisa jalan dong. Masuk. Iya. Tahu sendiri jebloknya bukan main. Ya kalau ingat di situ suka jadi sedih gua tuh. Nasib jiwa peruntungan jiwa seni ya lah ya. Iya memang. Tempo kalau senang ya senang, kalau tidur susah di ya ranjang. Susah. Ya enggak ya? Kalau susah tidur di bangku. Tidur di bangku, mana kehujanan. Iya. Ayo dah kita jalan tuh yang. Ya. Ada kepiting di kerang, anak kepiting hanya pinterang, kalau berani tapi anak ini berani. Jali-jali jalan kaki. Iya, ada. Anak kepiting kadang menyapit kerang. Sayang layanin bayang, kalau kerang disapit dingin gerimis. Ya dengerin ya. Kalau pasang kuping memang yayang latihan terang sayang. Pasang kuping ada latihan layar terang. Dengerin ini lagu, lagunya adalah jalan kaki. Capek gua. Capek. Iya. Tidur. Kalau pasang kuping latihan biar terang sayang. Ya pasang kuping ada latihan terang. Dengerin ada jali-jali lah jalan kaki. Terusin ya gua nggak mau jalan turunan gua mau ngasok. Ya. Berangkat saya bilang ada dari Jatinegara. Jauh bener ya. Ya buat main 2 hari 2 malam saya bilang ada di bagian Cemara. Kalau ini jalan kaki bukan jipok, kita yang bikin sendiri ya yang. Berangkat saya bilang ada dari Jatinegara. Ya buat main 2 hari 2 malam saya bilang ada di bagian Cemara. Ah, Apaan? dengerin. Ah. Itu tempo kita masuk rombongan kancil putih datang, tuan rumah sudah bergembira. Tentu aja dong. Baru main 1 jam lamanya anginnya besar, hujannya besar datang ada dari sebelah utara. Banyak ikan bandeng. Rombongan kancil putih datang, tuan rumah saya bilang sudah bergembira. Baru main 1 jam lamanya angin besar, hujannya besar. Saya bilang datangnya ada dari sebelah utara. Saya main 2 hari 2 malam ada susah-susah payah. Sampai kehujanan, keanginan, kebanjiran. Saya main, saya bilang apa-apanya adanya. Ah, mau ngaso, gua mau minum dulu ah. Memang pada tahun 54 nasib pada peruntungan di diri saya. Saya berangkat jalan kaki rame-rame dari Cemara jam 7 pagi. Jam 10 pagi baru sampai di kampung Cibuaya. Memang pada tahun 54 nasib pada peruntungan di diri saya. Saya berangkat jalan kaki rame-rame jam 7 pagi dari Cemara. Jam 10 pagi baru sampai di kampung Cibuaya. Rah, gua pengen minum, ambilin air, Rah. Hah? Pengen minum. Minum, ntar dah ngaso dulu. Saya cari jalan ke sana kemari. Saya jalan kaki dari Cemara, rame-rame bukan saya sendiri. Saya jalan kaki rame-rame ke sana kemari. Saya jalan kaki rame-rame. Saya bilang ada bukan sendiri. Jam 1 siang Rah, ada di waktu tengah hari saya. Jam 1 siang ada di waktu tengah hari. Dari jam 7 pagi baru sampai di kampung Kemiri. Jam 1 siang saya bilang ada di waktu tengah hari. Saya jalan kaki dari Cemara jam 7 pagi rame-rame jalan kaki. Jam 1 siang baru sampai di kampung Kemiri. Saya jalan kaki ada keliwatan lah serem. Saya lihat batu pasir habis hanyut padanya karem. Saya jalan kaki rame-rame keliwatan serem. Barang saya lihat batu pasir, batu-batu pasir, pasir habis hanyut padanya karem. Air hujan, air laut jadi satu, saya cicipin persis kayak garam. Saya berangkat dari Cemara jalan kaki jam 7 pagi jalan kaki. Jam 4 sore baru sampai di kampung Ciagrem. Masih jauh ya. Masih jauh. Air hujan, air laut jadi satu, saya cicipin persis kayak garam. Saya berangkat dari Cemara jam 7 pagi jalan kaki. Jam 4 sore baru sampai di kampung Ciagrem. Hampir dekat nih. Iya. Aduh, matahari surut, saya bilanglah sudah kemalaman. Memang pada tahun 54 saya bilang ada, saya punyalah pengalaman. Aduh, matahari surut lah sudah kemalaman. Pada tahun 54 saya bilang ada, saya punyalah pengalaman. Saya jalan kaki. Kaki dari Cemara bagus itu kampung-kampungnya aman. Aman di situ. Aman. Iya. Saya berangkat dari Cemara jam 7 pagi jalan kaki. Jam 7 malam baru sampai di pintu air Bademan. Saya jalan kaki dari Cemara bagus itu kampung-kampungnya semuanya aman. Saya berangkat dari Cemara jam 7 pagi jalan kaki. Jam 7 malam baru sampai di pintu air Bademan. Saya dari jalan sampai Tebula-pula pelok. Lah sana nggak becek. Saya lihat celana putih saya penuh lumpur, penuhnya belok. Saya dari jalan sampai Tebula-pula pelok. Celana putih saya penuh lumpur, ada penuh-penuhnya belok. Lantaran saya takut ular besar sampai saya keluarin saya punya golok. Ya ilah. Saya berangkat dari Cemara jam 7 pagi jalan kaki. Jam 9 malam baru sampai di Rengas Dengklok. Lantaran saya takut ular besar sampai saya keluarin saya punya golok. Saya berangkat dari Cemara jam 7 pagi jalan kaki. Jam 9 malam baru sampai di Rengas Dengklok. Berhenti di sini dah ya, kita tidur di sini lah ya. Iya dah. Ya. Hah? Apa nih? Kenapa nangis? Gua kesel kalau sama lu, Ralo. Hah? Emangnya kenapa sih? Peci Istanbul gua lu bikin rusak bagaimana? Ya ilah, minta ampun. Gua kata itu, jagat. Gua kata itu peci Istanbul gua lu jangan gado, lu gado jadi rusak dah. Memangnya babat? Ya lu, gua kata Ra, lu kalau mau makan yang benar, jangan mentang-mentang merah lu kira cabe. Itu kan Istanbul gua itu. Oh, Bang Jabar. Yang tadi saya itu katanya Istanbul, Sambul si Yanto. Sambul Yanto. Iya. Yang ada item-itemnya di atasnya. Iya, juga garot aja coba peci Istanbul. Makanya gantiin dah. Paling sayang-sayangnya dari mertokak. Mertua. Iya, sekarang begini aja, Tok. Kalau lu keliwat sayang, itu Istanbul, gua besar-besar, gua gantiin deh. Lu gantiin. Istanbul. Lu kagak ganti, lu gua mau apain lu? Hah, gua embat, lu meninggal lu. Oh, gua kempesin perut lu. Sekarang begini, dengerin. Iya. Ada gampang ngohonglau. Ngohonglau. Ada lagunya Istanbul, gua bagi deh lu. Iya dah. Mau? Gua dengerin deh ya. Ha-ha. Awas lu kagak ganti lu terus sendiri lu. Udah jangan nangis, Cep. Ayo Bang Jabar kasih ganti. Aduh, aduh. Mang Jafar. Dilihat gampang, dipegang susah, aduh. Gila manis bener. Ibarat bulan di atas langit. Orang ya nggak salah. Oh. Ikan-ikan layang Ya jangan layang takut. Oh, sayang. Oh, jangan takut sayang. Ya salah menuju tidak ada yang larang. Ya ilah manis. Manis. Sayang. Manis. Ada emposnya ya? Lu makan apa kok Yayang? Hah? Makan apa? Apa orang dehem aja Oh, kagak iya, boleh. Kalau cikini dikondang dia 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 dia. Dia. Kalau begini lantaran dia. Bapaknya si bocah ngipin jangan kasih mabok tuh, jatuh. Kalau gua dengar gendang kaki gua gatel rasanya. Orang kata. Iya. Kagak. Apa sih? Yanto. Sakit hati ke tulang-tulang. Gua tot. Kena pelet ya sebentar. Apa iya? Kalau ngonde hati Biar lebar sayang. Biar lebar banyak anaknya. Kalau kelebaran ketutup kuping. Bertobat ane hati, lah biar sabar manis sayang. Bertobat ane lah biar sabar. Kalau sabar sama enaknya. Minum kopi mana gulanya manis sayang. Eco, Ati, Mulyani. Sakit-sakit Ati si jalan juga. Obat dulu baru jalan. Sakit-sakit si jalan juga. Kalau inget-inget lagu Stambul ini pengen muda lagi aja deh. Orang Aceh. Kalau lele di kota raja-raja, aduh raja, raja-raja. Jika lu boleh diambil saja.